una prueba de aplausos para el Quetzal. A ver si conseguimos. Pero bueno, si no tenemos aquí al hombre este, ¿qué va a hacer? A ver, darle. A ver. Yo un poco más fuerte, a ver. Ahí está el pajarito. Qué contentos todos con el pajarito. Y aquí estamos, mira qué bonito. Quiero decir que nosotros que hemos estado en las del Cairo, pues estas son más pequeñitas. Pero son mexicanas, güey, nos mola lo mexicano. Vamos a hacer unas fotitos.